Syalom ma hubanta haganupan. Bapa, inang, niombah nami na maposo, na domma sirsir mandihuti ibadah Minggu sadari on. Na rap hita i gereja, atap pe na mandihuti secara live streaming hun channel GKPS Padang Bulan. Tarpuji ma Tuhan. Ibere hita panorang bani sadari on. Goran ni Minggu ai ma Minggu na pa-19-kon dob Trinitatis. Topik Minggu, dihut manaron songon tentara ni Kristus. Dear pasirsir hita uhur pakon pikiranta, ibere hanami banta panorang, martonggo hita secara pribadi, ase humbani mungkahni dob i ujungni, Tuhan ma na markuasa. Amin. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sintompa langit pakon tano on. Amen. Tenger do uhurhu, seng tarbahen sirang hita humbani holong ni uhur ni Naibatanta, na ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Barang bahenon ni hamatean, barang hagoluhan, barang malekat, barang siparkuasa, barang na masa sonari, barang na sihol masa, barang hagogohan pe, barang bahenon ni na i atas age na i toruh. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata parholong ni ate banggal, Ham do harohan ni apoh-apoh na tarsulur hubani halak na marpusok ni uhur, ampa gogoh na sumurung hubani halak na ibagas hagalekon. Tatap Ham ma hanami na martumpu on, ase malas uhurnami, janah margogoh mandompakkon bagei ni paruntolon. Tangihon Ham ma pangindoannami on, Ham Tuhan sipangapoh, haporusan, parbasahan, pakon batar-batar na toguh, marhitei Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Hundul ma huria. Seng na tarpajojor ahu holongmu tongtong hubangku, halani in hupuji Ham maribu halilo. Ibagas malas ni uhur mandoding hita humbani Haleluya nomor 200, ayat 1, 2, pakon ayat 3. tumang dosangku, ipingkiri uhurhin. Tapi longang do uhurhu manimbangi holongmu. Dodingkon hita ayat 3. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, na pansing anjaha na sangap do Ham, na mangidah torus das hubagas uhurnami. Ham do na patubuhkon hasintongan, hapintoran ampa hapansingon ibagas hadirionnami. Tapi seng ihaholongi hanami Ham humbani gok ni uhurnami, humbani putih ni ate-atenami, humbani gok ni tonduynami, ampa humbani bois ni gogohnami. Goluhnami seng romban humbani hasintongan, hapintoron ampa hapansingon, na dob isuankon Ham ibagas dirinami. Seng tarponopkon hanami dosa pakon panlanggaronnami in, ai talar do in haganup i lobeimu. Sonari roh do hanami hu lobe-lobeimu mamboan haganupan dosa ampa hahurangannami in, maidop ma uhurmu bannami, sasap Ham ma dosanami in. Suruh Ham ma Tonduymu hubagas uhurnami, ase tarbahen hanami mambalosi Ham ibagas hapintoron, hasintongan pakon hapansingon, ase boi hanami parsimada bani hagoluhon na sadokah ni dokahni, na binagahkonmu bani sagala na porsaya bani Anakmu Jesus Kristus, Sipaluah hanami. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Paridop ni uhur anjaha pardear layak do Jahowa, nanget manringis anjaha paridop ni uhur banggal. Seng ibahen hubanta romban hubani dosanta, anjaha seng ibaloskon banta romban hubani hajahatonta. Songon idop ni uhur ni bapa bani niombahni, sonai do idop ni uhur ni Jahowa bani sagala na mangkabiarisi. Ibagas holong ni Naibata domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridohkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu, hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma huria. Domma isopotkon hita dosanta hubani Tuhan Naibata. Paima isaksihon hita hata haporsayaonta, mandoding hita humbani Haleluya nomor 441. Sai gati holsohan bai uhurhon ibaen parlajouan in. hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya i sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuho ni angkula, pakon bani hagoluhan na so dokah ni dokahni. Amen. Hundul ma huria. Tangar hita tingting i kuria on. Salom ma hubanta haganupan. Selamat markebaktian ma hubanta, tarlobih nasiam atap adong na martoloh markebaktian hujon. Hanami haganup kuria GKPS Padang Bulan mangkatahon selamat datang hubani nasiam, sonai age hubani inang pendeta na laho melayani hita. Irik hujai basahon hanami ma lobei na marulang tahun mulai tanggal 14 Oktober, sebagian das hubani tanggal 23 Oktober, ai ma Raplesia Junita Girsang, Jos Aidi Sumardi Sinaga marulang tahun bani tanggal 14, Bapa Sintua Raymond Toto Simanjuntak, Derti Saragih marulang tahun tanggal 15, Bapa Jeffrey Marsken Okpito Damanik, Bapa Sintua Wanris Damanik, Purba, Bapa Ronald Mulyadi Damanik marulang tahun bani tanggal 16. Baru Bapa Petrus Barna Putra Purba marulang tahun bani tanggal 17. Inang Tomu Murniati Sibarani, Bapa Alboin Saragih, Jael Dosman Sinaga, Jorgita Saragih marulang tahun bani tanggal 18. Basmuda Nauli Jaya Saragih marulang tahun bani tanggal 19. Inang Sintua Linda Anna Marito, Bapa Sahala Maruli Tua Tondang, Inang Elma Siska Sipayung, Andreas Silverius Sinaga marulang tahun bani tanggal 20. Inang Nuri Sitompul, Arnold Alboin Diardo Sipayung, Helsa Os Delima Sinurat marulang tahun bani tanggal 21. Bapa Nomensen Girsang, Inang Lustiani Nainggolan, Bapa Bob A. Saragih marulang tahun tanggal 23. Kuria in haganup mangkatahon selamat ulang tahun hubani nasiam. Tuhan mamasu-masu nasiam, panjang umur, murah rezeki. Irik hujai, na masa pakon sihol sipamasaon. Na parlobei, ai ma pembinaan warga jemaat sekaligus pemilihan panitia Natal Bapa Inang. Holi siluk dob konsi kebaktian, langsung do hita masuk pembinaan, nasi ulang adong kaluar be. Langsung masuk pembinaan, janah minum aha pe holi ibagas ma hita. Langsung do hita holi masuk, lang adong marsalam i pintu. Artini ilanjutkon mintor pembinaan, dob konsi pembinaan holi baru pemilihan panitia Natal Bapa Inang. Ase ulang holi begitu habis kebaktian mintor lang adong kaluar, ulang soh hita ibagas. Ai ma na parlobei. Na paduahon, Kelas baru parguru manaksihon. Sihol pungkahon ma parguru manaksihon, domu hujai bani tanggal 30 Oktober 2022, ipungkah jam 15 atap jam 3 sore, roh ma na sihol mandalani atap pe marlajar sidi ampakon ni orang tua hari pertama. Ase ipasirsir, ipatugah, ronsi persiapkon hita waktunta, ase rap orang tua ampakon ni niombah bani tanggal 30 jam 3 sore ijon, halani adong pengarahan holi humbani guru parguru. Ulang lupa hita. Janah hubani na sihol marguru, sidiaran ai ma kalas 1 SMA ma namin ia, ase tamatkonsi holi mintor masuk hu pemuda, ai do tujuan ni ai. Baru na mangihut, aksi dana panitia Natal na maposo. Aksi dana panitia Natal na maposo, marhitehon ni on mangindohon hubanta haganup, atap adong barang bekasta na boi ibototkon sidea, iarapkon sidea ase ra hita manumbangkon, anggo pori ijemput pe hu rumah ni sidea boi, hu rumahta, sirsir do sidea manjemput, tapi anggo pori taruhkon pe hu gareja on, boi sidea ai tanggal 5 holi. Alo ate na dong aha pe ai, tontu arusi hita do ai na boi bototkon, anggo dong homa ia bokas-bokas bosi-bosi, anggo pala satonga ton be hita on kan ma salose persoalan ni sidea. Tarima kasih ma masalah ai. Na mangihut, pindah hu kuria on. Taretong sadari on pindah hu kuria on ma keluarga Hotwin Tuah Saragi pakon dua niombah. Sidea pindah hun GKPS Sion Resort Sion Siantar. Sidea masuk hu sektor 4 Galilea. Holi dob konsi salose tingting on, roh nasiam hu lobei on ipatandahon pakon pengurus sektor 4. Tingting parlobei sihol marhajabuan. Sihol marpadan marhajabuan ma Evelyn Riatasdo Damanik, niombah ni Bahrum Damanik Ondi, tinubuhkon ni inang Sada Ate boru Bangun, keluarga Zulfiter Damanik sektor 6, pakon tunanganni Raja Panugan Simanjuntak, niombah ni Dompak Simanjuntak, tinubuhkon ni inang Junirita Panjaitan, ipasu-pasu marhajabuan bani Kamis 3 November 2022 pukul 10 i HKBP Balige. Iya, masalah galangan. Mohon ditampilkan. Masalah manggalang, ase tangkas hubanta, manggalang anggo bani padan na basaia, apalagi galangan situtungon, na parlobei maningon tunggal, jangan lang martikas. Tori hita ge galanganta nijan. Ulang sompat sonai da. Sonari ibotoh Tuhan do, sintua Gani Sipayung, bagas kantong ni isiapkon ni par 5.000-an dua ni. Ibotoh ni ai, nasiam lang ibotoh nasiam kan. Au memang ai do hupatudu ma. Ase jelas-jelas kuba. Au ni. Tapi anggo songon hupamasuk, salah, maningon pagostong-gostong hita. Apalagi sonai. Lang ijalo Tuhan. Anggo saparigi manggalang, anggo bengkok asapni tontu lang ijalo kan. Alang pitah bengkok bian, hona hukum. Hu dakdanak talah bere hita sonan anggo lang isonggak hita. Humbani Tuhan ibaen sonai manggalang. Jadi mulai sadari on, au pe holi lo manggalang, au na lopik-lopik nongkan ai dua dassa homa ni, hupalurus-lurus ma lopik dua tumang lah be hita da. Ase urah homa mangetong ge pangetong galangan, janah ase ijalo Tuhan homa. Age par 100.000 ni be hita nonggi pulos-pulos. Yakin do au na mangetong pe, ih, macam mana ni orang ini nini. Kan ai do kan? Tapi ge pe par 5.000-an, par 2.000-an anggo gostong-gostong ge be hita. Bendahara pe pamasukkon hu bank, mintor langsung poda. Salani anggo bendaharanta pe pamasukkon hu bank, age par 100.000-an anggo soni dibaen, lara sidea. Apalagi par 2.000-an. Bukan berarti par 2.000-an galangan na lang maharga, maharga do ai. Tapi pagostong hita lah sonon lipat dua. Pamasuk hu bagas. Ulang hita maila. Halani aha? Lang pe hita maila da i lobei-lobei ni Tuhan anggo lang ijalo galanganta, untuk apa itu? Anggo bani hita jolma on adong do lalap hurangni. Jadi mulai sadari on, GKPS Padang Bulan manggalang gostong-gostong duitni. Halani aha? Ase pintor ijalo Tuhan. Janah ipilih sidearan anggo boi. Pori ai do sidearan bani kantungta, pagostong hita use. Alani be sonaha pe bendahara holi pagostongni do use homa, anggo lang boi istorni hu bank. Tontu anggo dear ibaen hita, ai ma galangan sidearan. Domu hujai, arap uhurnami, atap hurang dear pe duitta pagostong hita malah anggo dong na marigat, ulang ai ibaen hita galangan, halani manggalang ai ma sidearan hubani Tuhan. Ai ma masalah galangan. Domu hujai, masalah parduiton, atap adong masalah, langsung ihubungi hita bendahara, ase boi dear haganup peredaran ni keuanganta i jemaat on. Na terakhir, arap uhur hubanta haganupan on menjelang Natal, janah musim udan. Jaga kesehatan, Tuhan memberkati. Ai ma tugah-tugah hubannami, janah dob konsi martonggo holi ase roh anggota baru na laho patandahon. Martonggo hita. Diatei tupa Bamu Tuhan, ipasada Ham hanami i rumah-Mu on na laho marhasadaon manombah, mamuji ampakon pasangapkon Ham. Bapa, tarima kasih ma bani idop ampa holong ni atei-Mu. Ipasusi Ham hanami gabe boi hanami marsadaon ampakon ni Ham bani panorang sadari on na laho markebaktian, mamuji ampakon pasangapkon goran-Mu. Ase haganup horjanami bani kebaktiannami sisadari on, Bapa, gabe parsombahan na maharga ma in i lobei-lobei-Mu. Hinorhonni ai, Bapa, gabe boi hanami dapotan pasu-pasu na humbamu. Bapa, domma itangar hanami barita tingting i tongah-tongah ni kuria in. Ase haganupan in, Bapa, horja tingting na laho sihorjahonon, bere Ham bannami gogoh ronsi hasadaon na laho mangkorjahon in, ase boi dear mardalan, janah marhiteihon ni ai, Bapa, lambin hari lambin roh orot ni parsaorannami ampakon ni Ham, janah gabe haluahon sisadokah ni dokahni dapot hanami na gabe upah horja ni hanami na mandalankon horja in. Secara khusus, Bapa, hubani hasomannami na marulang tahun na dob isobut hanami nongkan ai. Pasu-pasu Ham sidea, pahapkon Ham bani sidea, bani na lambin martambah umur ni sidea, ganda do homa age pasu-pasu ibaen Ham bani sidea, anggo roh sidea marrogop hu lobei-lobei-Mu. Halani ai, tambahi Ham ma pasu-pasu bani sidea, pargogohi Ham sidea tongtong bani goluh on, ase gabe malas ni uhur ronsi pardalanan ni goluh ni sidea pe, Bapa, manuju harajaon-Mu sisadokahni magira i lambung-Mu. Haganup kegiatan i tongah-tongah ni kuria-Mu, Bapa, sahali nari tonggohon hanami. Bani ganup seksi ronsi haganup horja i tongah-tongah ni kuria-Mu, Ham na mampargogohi ronsi mambere uhur na ra ampakon ni hasadaon bannami ase boi mardalan horja in haganup. Secara khusus, Bapa, holi ibaen pembinaan ampakon pemilihan panitia Natal Bapa Inang. Ham ma homa use, Bapa, mambere hasadaon bannami uhur na ra ronsi na laho mamilih panitia Natal Bapa Inang pe, marhiteihon ni hanami, Bapa, itodoh Ham ma na ra marhorja ronsi na martanggung jawab. Age masalah parduiton pe tongah-tongah ni kurianami, Bapa, itonggohon hanami. Ase pasu-pasu Ham in, ase boi pakeihon hanami, boi pargunahon in na laho pararatkon harajaon-Mu marhiteihon ni horja i tongah-tongah ni kuria-Mu. Age na marsibere-bere Lambin ganda be Ham pasu-pasumu, janah lambin bere Ham homa uhur na ra marsibere-bere bannami, hu lobi-lobi ni kuriamu, ase marhiteihon ni in Bapa, lambin ganda homa horja i tongah-tongah ni kuriamu marhiteihon ni na mancukupi dana ronsi haganup kebutuhan bannami. Sonai do age homa na sihol manjalo pamasu-masuon hasomannami. Ham homa na mampargogohi ronsi pasadahon sidea, ase gabe rumah tangga na etek-etek sidea i tongah-tongah ni parhajabuan ni sidea. Irik hujai Bapa, roh homa use keluarga na baru hubannami. Gabe hasadaon na baru ma in bannami, mangkorhon malas ni uhur homa bani sidea ronsi hanami, jemaat GKPS Padang Bulan. Sahali nari Bapa, bani masa-masa sonari, jagai Ham, bere Ham bannami uhur na laho manjagai kesehatannami, irik hujin Bapa pasu-pasu Ham, ase boi hanami ibagas hasehaton mandalani goluh on. Marhitei Jesus Kristus, papansing Ham ma goluhnami rap ma hita sonari ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Ipangido hanami hubani nasiam, hasomannami na baru, keluarga baru, ampa pakon ni pangurus sektor opat tene. Kan hu sektor opat do nongkan ai, roh nasiam hu lobei. Dia tutu pa ipadas kanang bani Tuan, nai ma bani ganup pimpinan majelis, nai ma bani kuria GKPS Padang Bulan na dob sirsir mambere waktu janah tempat bannami memperkenalkan diri. Jadi, hanami memperkenalkan diri, au sandiri margoran Hotwin Tua Saragi, nai inang i rumah margoran Riris Kristanti Boru Purba. Hanami sonari tading i Jalan Kapiten Purba, ai ma i Perum Bekala Asri. Irik hujai, irik hujai, hanami pindah hun GKPS Sion Siantar. Pekerjaan, ai ma anggo au sandiri i marketing i Mitsubishi, i Mitsubishi, inang i rumah karyawan salah sada bank i swasta i Medan on. Nai ma mungkin otik ipadas hanami profil nami tene. Terima kasih ma ipadas hanami. Ya, na manjalo mewakili na uhurhu, pangurus sektor opat ma tene, wakil parhanger nami. Terima kasih. Jadi, parlobei hatahon nami, horas ma hubani nasiam, marga Saragi keluarga, jadi jemaat na baru i GKPS on. Nai homa, selamat datang ma i sektor opat. Andohar ma parlobei nasiam, lambin na madear ni horja ni sektor opat on. Jadi, hanami pe mangarap skill nasiam untuk mendukung sektor opat on, ase lambin na madear ni. Jadi, lang pala suku-suku nasiam aha ni syarat ni i sektor opat on, seng dong. Pitah ni, rajin ma nasiam mandihuti segala kegiatan sektor opat. Lang pala ibaen hita pakta integritas marmaterai 10.000. Ai ma tumang. Jadi, nai ma hatahon nami bani nasiam. Jadi, untuk kelengkapan administrasi holi, salpu acara kebaktian, majupa ma hita untuk melengkapi administrasi i sektor opat. Sonai ma hatahon nami, sahali nai hatahon nami, selamat datang ma bani nasiam. Ai ma. Sonari tangar hita galangan koor humbani seksi inang. Sihol ma hita manangihon hata ni Tuhan, na ibobahon juak-juak ni Inang Pendeta Reliana boru Sinaga, sirsir marsitaronon songon tentara ni Kristus Jesus. Paima itangar hita ambilan, mandoding hita Haleluya nomor 326, ayat 1 pakon ayat 2. Tentera ni Jesus, maju ma torus. Age buei na masa, salpu do ganup. Kuria ni Tuhan sai totap toguh. Dodingkon hita ayat na paduahon. Martonggo ma hita. Dame ni Naibata na mangatasi ganup hauhuron, in ma na manramotkon pakon patotapkon uhur pikiran nasiam ibagas na manjalo pakon mangkagoluhkon hata ni in. Amen. Bapa inang kuria ni Tuhanta, ambilan banta bani sadari on, ai ma humbani surat ni Apostel Paulus hubani si Timoteus, bani surat ni na paduahon, bindu 2 ayat 1 das hubani ayat 13. Halani tarhun ganjang do ayat ni ambilanta ibagas sadari on, dear ma ibasa hita teks ni ambilan on marhite responsoria. Ibasahon hanami humbani ayat na ganjil, ase nasiam bapa inang mambasahon humbani ayat-ayat na genap. Buka hita ma mambasa. Sirsir marsitaronon songon tentara ni Kristus. Ho pe ale anakku, margogoh ma ho marhite idop ni uhur ni Kristus Jesus. Ra ma ho marsitaronon songon tentara ni Kristus na bujur. Halak siparlumba pe, seng boi jumpahan sortali rudang ia, anggo seng pambalosi ia bani paraturan-paraturanni. Paruhurhon ma na huhatahon in, ai bereon ni Tuhan in do bam hauhuron ibagas haganupan in. Marhali ni honsi do ase marsitaronon ahu, pala hona garihon songon parjahat, tapi hata ni Naibata seng targarihon. Hatengeran ni uhur do hata on, anggo rap matei hita pakonsi, rap manggoluh ma homa hita pakonsi. Ia lang pe hatengeran ni uhur hita, hatengeran ni uhur do anggo ia, ai seng tarpanalangsi dirini. Ai ma dasni. Haganupan hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Topik minggunta ai ma, dihut manaron songon tentara ni Kristus. Lembaga Alkitab Indonesia mambahen judul ni perikop on, Panggilan Menderita. Sirsir marsitaronon songon tentara ni Kristus Jesus. Tema penderitaan sitaronon ai ma bagian-bagian kehidupan, catatan-catatan harian perjalanan hidup na lang iharosuhkon age ise pe. Sebisa mungkin kita berusaha ase ulang jumpah sitaronon ibagas goluhta, marhite na manjaga sikapta, marhite na membangun hubungan na madear pakon hasoman na legan. Semua itu bertujuan ase ulang boi namin marjumpah hita pakon hal na isobut sitaronon. Termasuk susian ni Tuhan Yesus memiliki pola pikir na songon imiliki hita ai. Ketika Tuhan Yesus donok ma panorangni sihol iparsilangkon Ia, ibaritahon Jesus ma tahap demi tahap tentang sitaronon banggal na maningon ialamini, na roh humbani malim-malim, na roh humbani tokoh-tokoh masyarakat, bahkan na roh humbani pemerintah bani panorang ijia. Lalu seketika Petrus tampil dengan percaya dirinya, seakan-akan menjadi pembela pada garda terdepan bani Tuhan Yesus. Lalu Petrus berkata, "Idop ma uhur ni Naibata Bamu, Tuhan. Ulang ma masa ai Bamu." Perhatikan bagaimana susian itu memang begitu tersanjung ketika Yesus melakukan hal-hal yang menyenangkan banyak orang. Ipagoluh na matei, ipamalum na boritan, ibere mangan bani ganup na loheian. Dihut do sidea merasa bangga karena mereka ada di baris belakang Tuhan Yesus sebagai murid-murid yang paling dekat dengan Yesus. Tetapi ketika Yesus berbicara sitaronon, Bapa Inang, seketika rasa kemanusiaan berkata, "Anggo manaron ma Jesus na gabe guru, na hanari ma hajongjongan ni sidea." Halani ai, "Idop ma uhur ni Naibata Bamu, Tuhan, ulang masa ai Bamu." Lalu Yesus menghardik Petrus, "Enyahlah engkau, iblis." Padahal tanpa sitaronon ni Tuhan Yesus, tanpa Yesus setia mendalani rancangan penderitaan ai, maka tidak ada keselamatan bani ganup jolma. Tanpa Yesus mau berjalan mengikuti penderitaan ai, maka tidak ada kehidupan i tongah-tongah ni dunia on. Nasiam hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Itu artinya, di atas Tuhan Yesus yang menderita itulah keselamatan manusia dikerjakan Allah dengan sempurna. Sekali lagi, haluahonmu inang, haluahon nasiam bapa, haluahonta haganupan, itu dikerjakan oleh Allah secara sempurna bersama-sama dengan penderitaan Yesus. Dan ternyata Paulus sampai kepada pemahaman itu. Paulus benar-benar kagum pada sosok Yesus na berani taat sekalipun dia pernah berdoa, "Anggo marosuh uhurmu Bapa, padaoh Ham ma panginuman on hun bangku. Tapi lang rosuhku na saut, rosuhmu." Paulus melihat bahwa kekristenan itu harus identik dengan penderitaan. Halani ija-ija pe ibaritahon pasal Jesus na domma puho humbani hamatean, bangkit naik hu surga, dunia akan selalu memerangi pernyataan itu. Dunia akan selalu menolak pernyataan itu. Apalagi ma tokoh-tokoh agama Yahudi akan menolak pernyataan itu. Maka setiap pengikut Kristus, ketika dia sedang menyaksikan imannya, akan selalu dimungkinkan adanya yang menolak, adanya yang memusuhi, bahkan adanya orang yang ingin menghabisi. Tetapi nini Paulus bani Pilippi 1 ayat 21 nini, "Ai Kristus do hagoluhan bangku, anjaha untung do hamatean, anggo mate ahu manaksihon Kristus." Itu pernyataan yang penuh dengan keberanian. Dan di atas pernyataan itulah semangat penginjilan tidak bisa dihampang oleh siapa pun. Maka lang adong alasan bani Paulus mundur sejengkal pun dari semangat penginjilan, walaupun penjara yang kedua. Ketika surat ini dituliskan kepada Timotius, penjara kedua itu lebih kejam karena dia sudah digari. Penjara pertama dia adalah tahanan rumah, tetapi penjara yang kedua dia sudah digari. Bapak Inang, humbani keadaan na sedang igari, dan dia sedang menanti keputusan pemerintah Romawi akan hukuman mati, hukuman pancung, panggal leher. Karena apa? Manaksihon Jesus Kristus. Nini bani 2 Timotius 4 ayat 6. Ia ahu, galangkononkon ma, domma roh panorangku laho mate. Mari kita bayangkan sebentar. Paulus berada di dalam penjara dengan keadaan digari. Tetapi keadaan di Gari tak sedikit pun menghentikan Paulus dari semangat pelayanan. Inang, humbani keadaan na tergari ai, bani keadaan ai do Paulus memberi semangat bapa hubani Timotius. Makani isobut, anggo badan on boi do igari, tapi anggo hata ni Naibata, siapa pun tidak bisa menghentikan. Nasiam hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, menantikan hukuman mati menjadi kesempatan emas bani Paulus untuk mewariskan semangat pelayanan hubani Timotius, na isobutni anakni, naposo ope homani, dan jiwa muda akan selalu rentan dengan godaan-godaan. Jiwa muda akan selalu rentan dengan keputusan-keputusan yang tidak didasarkan kepada iman, tetapi didasarkan kepada akal pikiran. Halani ai, Paulus menggunakan sisa-sisa waktu menuju kematian, memberi wejangan, memberi panotap, mewariskan semangat pekabaran Injil. Ho pe ale anakku, margogoh ma ho. Dia berada di dalam penjara. Dan Timotius juga tahu bahwa sebentar lagi bapani Paulus ai akan dirajam, dipenggal lehernya. Dia tahu itu. Tetapi bani kondisi na sonai ai do ihatahon Paulus hubani Timotius, ho ale anakku, margogoh ma ho. Hata margogoh bukan berbicara tentang stamina tubuh, bukan berbicara tentang kencangnya otot laho melawan setiap tantangan, setiap ancaman na roh hubani si Timotius. Tapi kekuatan na isobut ni Paulus ai ma yang lahir dari iman, dari hati yang paling dalam. Bukan kekuatan tubuh. Anggo dong gogoh semangat humbani dirini, maka tidak ada alasan untuk undur dari panggilan melayani seperti na ialami ni Paulus, age pe maningon igari ia. Lang urah. Mangkatahon do hanjon urah. Tetapi pelaksanaannya sangat-sangatlah sulit. Dan Paulus tahu itu. Halani ai do ai isobut Paulus, marhite idop ni uhur ni Jesus Kristus pada dirimu, pada diri nasiam, bani diriku. Kedagingan kita ini membawa kita selalu kepada kelemahan. Amsal 24 ayat 10. Jika engkau tawar hati pada kesesakan, kecillah kekuatanmu. Bayangkon hita. Anggo mangidah sitaronon pe domma kecut hita. Itu sudah menunjuk kepada kekuatan kita juga dikerdilkan. kekuatan. Kekuatan dari dalam, kekuatan rohani. Dengan apa? Jangan andalkan kekuatan na adong bamu, tetapi hatengerhon ma idop ni uhur ni Tuhan Yesus na boi mambere gogoh hubanta ketika kita sedang berada di dalam keadaan lemah, karena kedagingan kita selalu menuntun kita kepada kelemahan itu sendiri. Tetapi idop ni uhur ni Naibata marhite Jesus Kristus yang sudah dirasakan dan dialami oleh Paulus sedemikian rupa, ai ma iwariskonni hubani si Timoteus. Lang iwariskon na legan-legan, lang iwariskon, katakanlah, piga halak na boi mengayomi Timoteus kalau menghadapi perlawanan-perlawanan iman, lang. Justru Paulus mempersiapkan pribadi ni Timoteus ai. Maka yang paling utama supaya kita teguh, supaya kita kokoh, age pe dong sitaronon adalah membangun kekuatan iman, membangun kekuatan yang dari dalam, bukan dari luar tubuh. Masih perlu ai. Karena Paulus tidak mau gari na sonari ipakei bani akulani itu akan menghentikan pekabaran Injil hanya pada Timoteus. Tidak. Tetapi gari na adong bani si Paulus itu akan menjadi cambuk bagi Timoteus supaya lebih bersemangat. Kalau Paulus bisa, kenapa Timoteus tidak bisa? Halani ai nini Paulus. Aha na binogeimu humbangku, pasal na huajarhon bam, pasal Kristus in, nini, padas ma homani ai hubani halak na boi ihatengerhon laho padaskon ai homani. Ada tugas estafet, Bapak Inang. Ketika engkau menerima firman kebenaran, jangan berhenti, jangan simpan untuk dirimu saja. Tetapi Paulus mengingatkan, dalam keadaan baik atau tidak baik, berita tentang Yesus Kristus, sumber keselamatan itu, beritakan secara estafet. Mungkin anggo secara organisasi gereja ketika itu mungkin begitu sulit untuk berkembang. Tetapi Paulus memiliki metode nini, beritakan kepada orang per orang, orang per orang, orang per orang. Dan kemudian orang per orang ini akan menyatukan kekuatan mereka. Maka Injil lang boi igari. Age pe igari jolmani, tetapi mulutnya menyuarakan firman, oh, itu tidak bisa dihempang oleh siapapun. Lalu Paulus mengajarkan bagaimana caranya supaya menjadi orang yang kuat. Paulus mencoba memberi gambaran bani tolu profesi kehidupan ni jolma. Lalu kenapa tiga ya? Ipilih Paulus memberi gambaran hubani Timotius bagaimana menjadi orang yang berdisiplin, yang taat, yang fokus pada tujuan lewat tiga profesi yang ada di tengah-tengah kehidupan ni jolma. Na parlobei ipilih si Paulus Ai ma profesi sada halak tentara, prajurit. Apa yang menjadi kekhususan rupanya bagi para tentara dan prajurit ini? Menjadi seorang tentara atau prajurit tidak sembarangan orang. Lang boi ra songon etek ni badan ho na tene. Maningon na kijang do halakni. Kan ai do. Ada ukuran-ukuran, ada aturan-aturan. Tidak mudah. Ai mandaftar dope ni. Lalu kemudian disiplin yang ada di dalamnya juga. Oh, tidak mudah. Dari mulai bangun tidur, mandi, makan, pakon aktivitas na legan, semua itu diatur dengan disiplin yang sangat ketat. Untuk apa? Karena prajurit pakon tentara, kalau bukan menjadi orang-orang yang berkualitas, sonaha do ia laho menjaga keamanan, kenyamanan ni sada bangsa na banggal? Gak bisa. Maka mereka adalah orang-orang yang berkualitas, berdisiplin tinggi. Dan mereka dididik fokus pada tujuan utama. Ai mase lang perlu sukunon. Anggo masuk tentara holi hanami, aha do sarapan pagi nami? Naha do podoman nami? Lang sukunon ai. Setiap prajurit tunduk pada perintah komandan, baik atau tidak baik, maka jawaban setiap perintah siap dan lang urah. Siap komandan, setiap saat siap komandan. Age sanggah i atas podoman anggo ipuhoi ia, isuruh hujan. Lang boi ia medep dope mata komandan, ija piga nongkan ai bekam mulak hanami mangawasi ianan na ijai ai. Lang boi, siap komandan. Disiplin, ketaatan, fokus pada tujuan utama, bukan untuk memikirkan diri sendiri, tetapi dipanggil menjadi prajurit untuk menjaga kenyamanan kota, menjaga kenyamanan bangsa, menjaga kenyamanan negara. Maka dia harus berkorban untuk dirinya, untuk memberi kenyamanan bagi banyak orang. Bapa Inang, tentara ni Kristus do hita on haganupan. Anggo tentara ni Kristus do hita on haganupan, catatannya adalah kita harus siap berkata kepada komandan kita Yesus Kristus, dalam keadaan sakit atau sehat, dalam keadaan rugi atau beruntung, dalam keadaan terkapar atau tegak, siap dan tongon do. Anggo isungkun ma hita on sada-sada sebagai prajurit ni Kristus. Anggo sanggah mangaru ham, dong do hata na tegas boi keluar? Lang. Naha do mangkatahon siap? Non ma borat ni na masa. Galek. Prajurit di dalam keadaan lapar atau haus, di dalam keadaan sakit atau sehat, dia selalu berkata, "Siap." Apa yang mau dikatakan oleh Paulus ini? Menjadi prajurit Kristus itu, kalau di dalamnya sudah dibentuk dengan baik, dengan iman yang berkualitas. Ai lang anggo tawar hati kepada kesesakan, memang kecillah kekuatan, tapi anggo lang tawar hati bani haganupan kesesakan ai, maka jawab siap dan itu akan bisa. Lang ongga isungkun hubanta, kapan kita siap, dalam keadaan seperti apa, tetapi setiap saat. Ai ma na sihol isobut hubani si Timoteus menjadi penerima tongkat estafet pekabaran Injil, pelayanan membawa jiwa-jiwa untuk mengikut Yesus. Mereka adalah orang-orang yang berdisiplin tinggi, taat, dan fokus kepada tujuan utama. Ai ma na isobut ni bani teks ni ambilanta on. Padingat-dingat ma Jesus Kristus. Fokus ni ai ma lang akhir bulan laho manjalo gaji. Songon tentara kan? Enggak, enggak. Mau gajian atau tidak gajian, kalau perang, perang. Bahkan ketika orang tuanya saja pun meninggal, kalau dalam keadaan di tempat peperangan, berperang. Kesiapsediaan, kesetiaan, itulah menjadi ukuran prajurit Kristus. Ai lang ai do nini temanta sadari on. Seluruh warga GKPS hari ini dituntun untuk menyadari bahwa ham pakon ahu adalah barisan tentara-tentara Kristus. Dan ketika sebutan tentara-tentara ini dipakai untuk menyebutkan tentang diri kita, maka bukan saja nama ini, tetapi harus mengikut semua ciri-ciri khas ni prajurit ai na manggoluh bani hadirionta. Bagaimana supaya kuat? Tentara itu harus belajar mendisiplinkan dirinya. Lang hubotoh aha be do na gabe latihan iman na ibere Tuhan hubanta on. Tapi ketahuilah, seluruh latihan-latihan iman na ianggap hita ai bentuk ni sitaronon, hari ini dikatakan, itu adalah melatih kita supaya menjadi tentara-tentara yang kuat dan solid, bukan tentara yang kalah. Na paduahon. Profesi na paduahon na isobut bani teks ni ambilanta menjadi gambaran bagaimana kita supaya tetap setia dan kuat. Ai ma si parlomba. Isobut bani teks ni ambilanta, si parlomba seng boi jumpahan sortali rudang ia, anggo seng pambalosi bani paraturan-paraturan. Olahragawan syarat dengan juga disiplin yang tinggi. Kalau mau menjadi pemenang, latihan dengan baik. Jangan pernah berani maju ke arena pertandingan jika kita tidak mengukur kekuatan kita. Ukurlah kekuatan, baru berani maju ke arena pertarungan. Dan di dalam setiap pertandingan ada aturan-aturan main. Bukan sesuka hati kita. Anggo bermain bola ada aturannya. Dan kalau bermain tinju juga ada aturannya. Barang siapa yang melanggar aturan itu, dia harus didiskualifikasi, dikeluarkan. Ra dingat do hita tene. Aha na ialami ni Mike Tyson ketika dia melanggar aturan pada ring tinju melawan Holyfield? Dia merasa tangannya tidak kuat untuk meninju, lalu giginya pun ikut menggigit giginya Holyfield. Maka hari itu juga Mike Tyson didiskualifikasi, didenda, membayar 3 juta dolar. Sepele do hita pasal siparlumba on. Tetapi ternyata ketika mau ingin mencapai tujuan, mahkota, hadiah yang akan diraih di dalam pertandingan itu, suka atau tidak suka, lakukanlah dengan taat apa aturan-aturan na itotapkon di dalam setiap pertarungan itu. Lalu aturan yang ditetapkan bagi kita untuk bertarung apa ini? Di sini aturannya semua dicatat. Nah, ketika kita tidak melakukan itu, mungkin kita bisa didiskualifikasi. Maka Paulus mengingatkan kepada Timotius, jangan sampai didiskualifikasi, dikeluarkan. Maka teruslah engkau berjuang. Humbani hata na domma hutonahkon bam, na domma huajarhon ho bam. Ai ma aturan-aturan na maningon ihorjahon ho, anjaha wariskon hubani halak na legan, supaya engkau nanti menjadi pemenang dan akan menerima sortali hagoluhan. Belajar memahami aturan, dan bukan hanya belajar memahami aturan, tetapi menghidupi, hidup di dalam aturan itu. Profesi na patoluhon ai ma parjuma. Anggo parjuma on, mintor sodap do manceritahon. Alani anggo parjuma i huta nami, anggo lolei manorih kantangni, misalni suan kantang, domma berkembang, lalap marsatur bapa i kode, lang ididah hantang na domma mahua. Hape domma adong hutu, domma adong virus, aha pakon na legan, pakon na legan. Parjuma, iboto nasiam. Ada sini inang, nah ini inang tukang apa, bosnya jeruk ini, bos jeruk. Nah, dia tahu bagaimana itu sulitnya mengurus jeruk. Anggo lang, mintor ro do cicik ikan nang. Bois manektekan jeruk ni mantan inang ketua on holi. Anggo lang jeli bapa manonggor virus-virus ni ai. Itu dia parjuma. Jangan sepele lo dengan parjuma itu. Oh, mulak hajuma pe ra do ibagas bayangan ni bentuk ni jeruk. Ya nang? Ya? Ai na do nani jeruk nami ai. Ai domma nai iharati cikcik ai. Anggo parkantang, ina do nani kantang ai. Ro homa ni udan borngin on. Nongkan ai domma husemprot hape mintor udan holi. Ai sadiha ma bois pupuk ai nongkan hujai. Uis, lang tarpodom. Betapa perjuma itu adalah pekerja keras dari pagi sampai sore. I huta nami lang adong petani berdasi. Artini maningon sidea do laho juma. Golap dope laho bapa mamompa. Halani anggo domma siang holi, lang marguna pompa-pompa ai. Tapi gira sogot, ase roh honsi mata ni ari, mintor isondangi ma haganupan bekas pompaan ai, tor mati ma haganupan virus-virus ai. Pekerja ulet, pekerja keras untuk apa? Dia ingin bukan hanya menanam, tetapi mendapatkan hasil na maksimal. Isobut si Paulus. Anggo bani zaman ni sidea ketika panen itu, setelah panen dari na marjuma ai, mereka pesta dulu, pesta pariama dulu mereka. Kerja tahun, ya, menikmati hasil panen itu dulu. Belajar dari itu, bayangkon hita. 24 jam parjuma. Ini otaknya bekerja. Bagaimana menjaga virus-virus, memperhatikan virus-virus yang bisa menghancurkan hasil panen. Mase ipake ai, Bapa Inang? Ternyata ibagas goluhta on segala macam virus bisa menyelusup hubanta on yang bisa mematikan seluruh bibit-bibit haporsayaon. Maka hebat kali Paulus ini mencoba memilih profesi yang ketiga ini, profesi petani yang harus jeli melihat segala virus. Na jahat virus ini tidak nampak, lang taridah, tapi boi menghancurkan hita haganupan. Kejelian, kerajinan. Ai ma nini Paulus bani 1 Korintus 15 ayat 15. Jerih lelahmu tidak akan pernah sia-sia jika engkau jeli, mawas diri terhadap virus. Hatolusi profesi on dicatat adalah orang-orang yang berjuang keras, tentara berjuang menjaga keamanan, atletik berjuang untuk meraih piala, petani berjuang untuk meraih hasil. Orang Kristen harus berjuang juga supaya bani ujung ni holi hita mendapat mahkota. Tidak ada yang terdiskualifikasi, tidak masuk hitungan. Tetapi semua yang berjuang akan mendapatkan hasil. Anggo lang undur ia humbani perjuanganni ai. Ai ma na ipaingat Paulus hubani si Timotius. Karena ada yang mau kita raih, ada yang mau kita tunggu, itu mahkota kemuliaan itu. Kristus pe lang marmulia anggo lang ilompusi parmatei, parpuho, bangkit, dipermuliakan. Samintolah ma hita on. Maka kita semua adalah pejuang-pejuang iman na harus terus fokus pada tujuan utama kita. Padingat-dingat ma Jesus ibagas dirim. Anggo maborit pangahapmu bani goluh on, padingat-dingat ham ma Jesus na mangaro homani. Anggo kecewa ham ibagas horjamu, padingat-dingat ham ma Jesus, bagaimana Dia kecewanya terhadap orang-orang yang menjual Dia dengan keping-keping perak untuk kenyamanan diri sendiri. Padingat-dingat ma Jesus. Jesus itu ada di sini, di dalam, bukan di sini, di dalam sini. Sehingga itu yang menjadi kekuatan bagi kita. Anggo sabar hita manaron, rap manrajai ma hita pakonsi, kita akan menjadi raja. Sama seperti Yesus. Tujuan kita ke sana, Inang. Maka jangan pernah takut dan undur dari imanmu, dari statusmu sebagai prajurit Yesus. Karena Tuhan sedang mempersiapkan kita menjadi pemimpin-pemimpin rap pakonsi. Disiplinkanlah imanmu. Musuh na paling utama di dalam iman percaya kita bukan yang datang dari luar sana, tapi adalah ketika kita kecut dengan pengalaman-pengalaman yang pahit di dalam hidup ini. Itulah yang melemahkan kekuatan dan iman percaya kita. Karena itu, berjuang, bangkit, lawan seluruh kesesakan-kesesakan na adong banta ai dengan padingat-dingat ma Yesus. Padingat-dingat itu berarti setiap saat tanpa pernah terhenti. Padingat-dingat ma Jesus ibagas haganup goluhmu. Jadilah menjadi Tentara Kristus yang siap tempur dan selalu berkata, "Siap, Komandan." Amin. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma isombahkon hanami hu Bamu, Tuhan Naibata Bapa nami, na domma mamilih hanami gabe juak-juakMu, tentara-tentara Kristus yang dipersiapkan siap perang, memerangi setiap musuh-musuh iman, memerangi setiap musuh-musuh gereja. Sehingga barang siapa pun yang bermimpi untuk menghentikan pemberitaan Injil Tuhan, dia akan kecewa. Karena firman Tuhan tidak akan pernah bisa digari oleh siapa pun. Dan tidak akan pernah bisa dihentikan oleh siapa pun. Halani haganup do hanami ibere Ham gogoh. Di dalam keadaan baik atau tidak baik, untuk terus berkata, Yesus adalah kekuatan. Yesus adalah keselamatan. Pasu-pasu Ham haganupan hanami, ase torus mambaritahon haporsayaon na sonai ai hubani ganup hasomanami na domma mulai kehilangan iman percaya karena beratnya persoalan kehidupan. Na mulai ingin undur menjadi tentara Kristus karena terlalu beratnya persoalan di dalam rumah tangga. Mulai merasa kecewa menjadi tentara Kristus karena gagalnya anak-anak mencapai cita-cita. Tapi sungkup do idop ni uhurMu. Di dalam setiap kegagalan, di dalam setiap keruwetan hidup, anggo roh hanami hu Bamu, mangindo idop ni uhurMu, kami akan melalui itu dengan baik. Dan kami akan menjadi pemenang dan meraih mahkota seperti yang Engkau janjikan. Terima kasih ma Bamu Tuhan, pasu-pasu Ham ma ganupan hanami on. Ase dob mulak hanami hu rumah nami bei, kami terus mengingat-ingat tentang Kristus yang menjadi komandan di dalam setiap kehidupan kami, yang memerintah kami, dan yang selalu kami ikutkan. Karena kami tahu berjalan bersama dengan Yesus, sekalipun bersama-sama dengan penderitaan, maka kelak kami akan menerima mahkota kemuliaan dan kerajaan yang akan kami duduk bersama-sama seluruh orang beriman untuk memerintah. Ondos ma hu Bamu haganupan hanami, rap pakon na masa bani goluh nami on, na borat pangahap nami, pargogohi Ham hanami tongtong, marhite idop ni uhurMu. Amen. Kuria ni Tuhanta, paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani 1 Kronika 16 ayat 29. Bere ma bani Jahowa hamuliaon ni goranNi, boan ma galangan, anjaha roh ma nasiam hu lobeiNi. Sombah ma Jahowa marpakean na mapansing. Sonari ondoskon hita ma galanganta, lanjar mandoding ma hita Haleluya nomor 380. hita mandodingkon ayat 1. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, pardear layat janah na unjah hubannami. Tarima kasih ma tonon nami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluh nami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horja nami das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur, roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujian nami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangan nami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahon harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Bamu, o Tuhan, manombah ahu. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosa nami, songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Laho ma nasiam, janah pindahi nasiam ma na madear, ulang ma na jahat, ase manggoluh nasiam. Ase tongon ma Jahowa Naibata Zebaot hasoman nasiam, songon na hinatahon nasiam. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini hubani tonduymu. Amen. Shalom ma banta haganup.